Sorry to say son, but this one's a Welsh video. Right now, till master son. So I just start off. Werth gweld y bit i'r pump man hyn. So beth cyntaf mi o'n i'n neud yw na tannu off holl points man hyn. Just i'n ei corci'n fach fel hyn, sa'n yn siŵr pa mor god bydd e, ond sy'n mynd sy'n manigl dripan gormod ma nawr bod fi wedi rhoi hwnna ymlaen. So, yna i ôl jar arall sydd yn Crefftau beth sy'n fynd o'r system yn hyn, achos sa'n moyn i Crefftau fel hyn. Okay, so say left in your ratchet. That's probably quite a big old setback. And typical on. Dim ond I extent, dim ond point ma ble mae'r diaphragm sy'n kind of wisio I fi gael neud. Okay, so wedi bod yn bwrw glaw trach yn fwy to. Fel bod e'n dechrau clirio lan tymau fach. Dwi'n bwrw mod ops ma, achos it's not going to be end of the world. Sy'n gobeithio bod plug man wedi dod da. Probably not. Anyway, mae batri hon yn... Okay, trial to de. So wedi bod yn bwrw glaw ta, fel fi wedi gweud. Problem fawr sydd â fi mynd hyn yw bod fi wedi rhywfaint colli socket driver fi, neu ffraeth chi'n mynd I galw fe. Ratchet be fi'n galw fe, ond beth bynnag chi'n hoffi galw fe, mi Sion arno fi. So... Na'r injector pump myna, a till honestly nawr, os bydd fi'n gael ffordd fi, bydd fi'n gallu just tynnu off yr diaphragm housing, vacuum housing, beth bynnag, vacuum chamber, os chi'n I don't know. So, rydyn gysog chi hyd yn oed gweud bod e'n diaphragm neu diaphragm chamber neu rhywbeth trach fel bod cylinder neu piston chamber neu rhywbeth gyda am beth I fi, I don't know, okay, just na ble ma fe. Ond hwnna sy'n wisio fi gael sorto. Nawr ma 4 screw, wel bollten de, flathead I gael myna I gael neud. Ond ma hwnna twach yn galed I gael mynd eto. Gad I fi gael treial de. Gyda'r chance fi wedi gwneud gormod o doler wedyn fi wedi gael treial. Tynnu mas o'r unig opsiwn. Gadwch I fi gael mynd a treial a ffindio ryw
socket driver. Right, fi wedi wneud trach ma, fi wedi tynnu off yr holl injector pipes a'r vacuum pipe. Nawr fi jyst yn wneud 2 bollten da spanner achos fi dal ffili ffindio driver yna. Mae fe trach yn lif. Fi'n gwybod bod chi'n ffili rili gweld beth i fi wneud yn rili godon. O beth, neu dreina nôl lan. Beth yw, mae'r bracket i gydala hwn lan. Di bollto i'r engine. A felly os bod well, mae'n siŵr o bod boltiau o bac. Bod hwnna'n reit. Wedyn fi rili wastro amser fi nan. So fi jyst i teithio fe lan fyna nawr. Mae'n i chi glywod ti bach lawr gwyd i lle bod. Lawr fyna. Dyle chi gallu gweld bracket fach just fyna. Mae fe tach yn covered â oil, so mae fe tach yn gael i gweld nhw. Gan i gweld y sbys fan yma yn ffito nhw. Ni'n meddwl ni. Da'n mwtlid ma dros hwnna tach yn annoying i gael. Do mas hyd yn oed sy'n mynd o mas o ffordd reit. Dyma. It's not good. Na ni. Fan yna hefyd. Mae'n mynd edrych mwy covered i o. Mynd ar ochr arall fan hyn, so bod edrych yn oellt fi. So mae'n slip o'n ordi.
well na'r mor fawr sydd ar ôl dwi. Tap back pretty much more standard nor. Just trach o. This probably isn't a good idea. Well, mae kind of yn dechrau trwy mo. So, well fi gael... fi kind of yn hanner expectan o'n gael digwydd ond dal. So, a lot o oil a muck I gael yma. It's not exactly brilliant yn arno pryd I chi'n treol yn neud stwff yma. Oh well. Tod. Beth fwyaf, sa'n moyn I fi gael dechrau mynd yn fawr, twel. Sy'n really hot, gyda fi bod tiny bit yn dod, ond mae fe'n well bod dim, twel. Achos mae tank llawn o diesel dal yn o'r top I gael. There we go. Oh, renne. Till Monday men dod lot yn well nawr till. Na ni. A fi'n gwybod beth chi'n sgrichen ato fi o fe mwy sgwar ar ôl bollten a stwff. A nawr mae eisiau chi gael bollten newi amdano fe sydd digon gwir ond... Oh, wel, dim un o'r bollten. Wel, fi'n albrau'n slipo between troi'r bollten a'r nut. Mae hwnna'n edrych fel a'r bollten yn dod off to. Lovely de. Beth nesa nawr? I gael trial a tynnu'r injector pump off. O, mae'n siglo de. O, ni'n mynd yn bellach na o'n ni. Mae'n dod off da fi.
slow bach. Oh, I'm off just yr un peth, so. Okay. Dechrau dod. Oh, lovely now, huh? Oh, galed to. Yna ni de. Dechrau dod off gyda ni. Wedyn de, i gael cadw'r injector pump man hyn yn saff, fi eisiau fi gael mynd â fe i'r shed, ble bydd fe'n gwefol sych gyda chance. Oce de, diolch am wylio. I dechrau fi'n gwybod bod siwr fod neb really not, so fi wedi cael trach o regular uploading pattern a stuff. Siwr fod ers Nadolig rhywbryd. Mae hwnna ar y ran fwyaf achos bod y cyfrifiadur wedi bod yn chwarae lan hefyd achos bod, wel, stwff ddim trefen arno stwff da fi. Mae gyda USBs computer yn cadw rewi, ond fi wedi sorto na nawr fi'n meddwl. A ffeili gael dad i gael watcho stwff ma. Ma stwff twach yn topsy-turvy neu rhywbeth. Gyda chance nawr, a fi dim ond jyst yn edit o hon dydd llun ma. A mae rhyw hanner tymor mynd i bod biti'r wythnos i fi'n gorffen edit o fideo hon nawr. So gyda chance bydd fi'n edit o upload o good bunch fwy o fideos a ewn ni gweld wedyn os bod beth yn mynd i gweithio mas. Anyway, diolch am watcho. Tra.